Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI Madrasah Ibtidaiyah 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA Raudhatul Atfal ataupun TK 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني المنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف وأهل سندنا إليه أن الله الكريم يتوشانا وتوشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Summa qala laysal mutawaddi'u alladhi idza tawadda'a ay fa'ala af'alal mutawaddi'ina bi an jalasa fi asfalil majlisi masalan ra'a annahu fawqa ma sana'a ay annahu yastahiqqu al julusa fi sadril majlisi masalan walakinnal mutawaddi'a huwa alladhi idza tawadda'a ay fa'ala af'alal mutawaddi'ina bi an jalasa qariban min sadril majlisi mathalan ra'a annahu duna ma sana'a wa annahu yastahiqqu ay yajlisa fi asfalil majlisi mathalan.
Laisal mutawadhi'u, bukanlah orang yang tawadu, orang yang merendahkan diri. Allazi idza tawadha'a, apabila dia merendahkan diri. Ai fa'ala af'alal mutawadhi'ina, yaitu memperbuat akan perbuatan-perbuatan orang yang merendahkan diri. Bi an jalasa fi asfalil majlisi masalan, dengan bahwasanya duduk dia pada serendah-rendah tempat kedudukan, umpamanya ra'a annahu fawqa ma sana'a, melihat dia bahwasanya dia di atas daripada yang diperbuatnya. Ay annahu yastahiqul julusa fi sadril majlisi masalan, yaitu bahwasanya dia berhak duduk di tengah-tengah majelis, umpamanya. Walakinnal mutawadhi'a, akan tetapi orang yang tawadhu, huwallazi idza tawadha'a, yaitu apabila dia merendahkan diri, ay fa'ala af'alal mutawadhi'ina, memperbuat dia akan perbuatan-perbuatan orang yang merendahkan diri. Bi an jalasa qariban min sadril majlisi masalan, seperti bahwasanya dia duduk berdekatan dengan pertengahan majlis, umpamanya. Ra'a annahu, maka melihat dia bahwasanya dia duna ma sana'a, di bawah daripada yang dia perbuat. Wa annahu yastahiqu, dan bahwasanya berhak dia ayajlisa, bahwa duduk ia fi asfalil majlisi, pada serendah-rendah tempat duduk, masalan, umpamanya. Kita sedang mempelajari tentang satu akhlak yang sangat-sangat penting, yaitu akhlak yang disebut dengan tawadhu. Wajib hukumnya bagi kita supaya akhlak ini ada di dalam hati kita. Wajib juga pulang membuangi lalawanannya, yaitu takabur. Jadi ada akhlak nang kada baik, akhlak tercela, wajib kita buangi dari dalam hati kita, ngarannya takabur. Kemudian ada lawanannya, akhlak nang terpuji, wajib kita miliki, jadikan sebagai sifat hati kita, ngarannya tawadhu. Sebenarnya ini sambungan daripada nang tadahulu. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwal mutakabbiru haqqan. Idz laisal mutawadhi'u illa an rif'atin. Famata asbatta li nafsika rif'atan fa antal mutakabbiru haqqan. Orang nang menganggap bahwa dirinya tawadhu, ada rasa-rasa di hati, aku nih tawadhu, orang itu masih takabur. Nah, itu kesimpulannya nang terdahulu tuh. Orang bila merasa dirinya aku tawadhu, berarti orang itu takabur. Nah, kenapa maka kayak itu? Secara sederhananya kayak itu, bilanya merasa tawadhu berarti merasa dirinya baik. Karena tawadhu tadi sifat baik. Aku nih tawadhu, oh berarti aku baik, aku mulia. Nah, pada saat itulah sombong. Jadi orang yang tawadhu itu malah kada merasa bahwa dirinya tawadhu, kada merasa bahwa dirinya merendahkan diri. Jadi kayak apa? Nah, yaitu jadikanlah rasa rendah itu sifat asli hati kita. Jadi bukan direndah-rendahkan, bukan jadi seakan-akan ada tadi aku ini tinggi, tapi karena aku baik aku rendahkan diriku. Nah, itu di situ sudah salah, di situ tuh merasa tinggi. Jadi nang bujur adalah bahwa kerendahan itu memang sifat asli kita. Nah, kayak itu tuh. Jadi tanpa direndah-rendahkan lagi, rasa akan bahwa diri kita memang rendah. Nah, sabujurannya kayak itu tuh. Walaupun ini berat lah, tetapi supaya diketahui bahwa ini lah, bahwa tawadhu itu ada dua tingkat. Kayak itu aja itulah tawadhu itu ada dua tingkatan, tingkat rendah sabuting, tingkat tinggi sabuting. Ini kita bapandir nang tingkat rendah aja dahulu, kayak itu kada usah lagi kita bapandir nang tingkat tinggi. Nang tingkat rendah aja toh sudah luar biasa hebat, apalagi nang tingkat tinggi.
merasa akan bahwa diri kita rendah, bahkan bukan sekadar merasa rendah, tetapi merasa diri kita paling rendah. Nah ini nang bujur nah. Jadi merasa akan diri kita paling rendah ketika kita berkumpul lawan siapapun. Jadi sebagai contoh misalnya lah kita ambil lingkungan yang paling sederhana aja di dalam rumah tah. Di rumah itu anggap ada abah, ada mama, kemudian ada anak. Nah itu 3 macam aja amannya sudah lawas nih, bisa ada minanto, ada cucok pulang. Nah tambahan lain-lain lagi bisa aja ada kemenakan di situ, ada pembantu, ada siapa-siapakah lagi tah. Karena sebenarnya sama aja tuh kita lingkungan di tempat kerja kita, di kantor misalnya, di situ ada atasan, ada bawahan, ada OB, macam-macam lain lagi nah. Nah, apapun kita, siapapun kita, apapun kedudukan kita, ngaran tawadu itu adalah merasa bahwa diri kita paling hina. Orang-orang yang lain yang ada di situ lebih mulia dari kita. Kayak itu makalan hanyar disebut dengan tawadu. Jadi anggaplah sebagai seorang abah misalnya aja. Jadi di rumah tuh ada abah, ada mama, tadi ada anak, ada minanto, ada cucok. Nah si abah ini ngaran tawadu merasa bahwa di rumah ini aku paling hina, aku paling rendah derajat, aku paling banyak dosa. Nah kayak itu aja dah. Kan itu contohnya. Tapi kayak itu juga kan nang lain kayak itu juga pulang sebagai mama, sebagai istri. Tadi kayak itulah merasa nang anak kayak itu juga, nang minanto kayak itu juga, nang cucuk kayak itu juga, nang ipar kayak itu juga, mintuha kayak itu juga, dan seterusnya. Nah kayak apa caranya? Sederhananya pandang orang lain dengan baik sangka, pandang diri kita dengan jahat sangka. Nah kayak itu aja, itu sederhananya tak. Bila kita memandang orang lain dengan sangkaan baik, bahwa ini baik, ini baik, ini baik, nya sabujurannya kayak itulah. Baik atau jahat itu nang menentukan kayaknya akhir. Bisa aja seseorang baik pamulaan, tapi kayaknya di akhirnya jahat lalu mati dalam keadaan jahat ngarannya. Bisa juga pamulaannya jahat, tetapi kayaknya di akhirnya baik ngarannya. Jadi kesimpulannya innamal umuru bi khawatimiha. Kayak itu aja dulu tuh lah. Segala sesuatu itu baik atau jahat itu adalah kayaknya akhir. Kayak itu dulu. Nah, ketika kita masih di tengah-tengah perjalanan, ini kadakawa kita mampunis nang baik belum tentu baik, nang jahat belum tentu jahat. Kayak itu tuh, walaupun bisa aja nang baik ini malah kayaknya semakin baik berakhir dengan sangat baik bisa. Nang jahat bisa aja semakin jahat berakhir dengan sangat jahat bisa. Segala kemungkinan bisa terjadi. Nah, tetapi disinilah tadi fungsinya sangka. Sangka itu bisa menyangka baik, bisa menyangka jahat. Nah ini karena sangka aja karena kada tahu bang. Nah gunakanlah sangka baik itu gasan orang lain, gunakan sangka jahat itu gasan diri kita. Nah kayak itu diantaranya tak, supaya tadi kawa kita menganggap orang baik pada kita, supaya menganggap diri kita jahat, supaya kayaknya kita rendah. Kayak itu jadikan ini sampai menjadi sifat hati kita. Sehingga kayaknya kita lawan siapapun kita minimal di dalam hati lah kita menganggap orang ini baik, orang ini mulia, lalu kita hormati. Dan itu kayaknya akan nampak di dalam kelakuan kita. Di dalam kelakuan. Jadi walaupun ini asalnya perasaan di dalam hati, tetapi apabila itu sudah bujur-bujur menguasai hati kita, menjadi sifat hati kita, itu kayaknya akan kelihatan. Kelihatan bahwa orang tawadu itu kelihatan. Kada mau inya berkata kasar lawan orang lain, kada mau memandang dengan menghina, tetapi mesti berpandang lemah lembut, mesti menghormati, mesti katuju mengalah, mesti senang memaafkan, dan lain-lain yang baik-baik itu akan timbul dari sifat tawadu ini. Makanya diantaranya ujar Nabi kita lah, orang takabur itu diantara sifatnya yang disebutkan oleh Nabi kita tuh, idza wa'idha anifa wa idza wa'adha anafa, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Di antara tanda-tanda orang takabur tuh apabila dipadahi inya sarik. Nah kayak itu aja benci. Dipadahi orang atau ditagur orang dah,
salahkah, bujurkah, pokoknya aku jangan ditagur, biarkan, itu tanda ada takabur di dalam hati. Kemudian yang kedua, ketika inya memadahi orang, inya keras, arti keras itu inya sarik bila orang kada masik. Dan itu contohnya tadi tuh. Nah, tetapi berbeda tadi apabila orang sudah tawadhu badahulu, ya misalnya kita memadahi juga sekadar memadahi aja dipakai orang kakadakah, akan jadi masalah. Dan kemudian pulang apabila orang memadahi kita dari siapa-siapakah paribasanya kai nang memadahi cucu, nyata salah, ya berterima kasih lawan cucu tadi. Dan seandainya cucu pang nang tak salah, ya ngaranyakin cucu biasa aja tak salah. Jadi di sini inilah sekali lagi dahulu lah nang pertama-tama tadi kita kembali kepada pembicaraan awal tadi, wajib hukumnya kita membuangi sifat takabur. Orang di dalam surga, kayak itu aja lah, orang di dalam surga. Bukan sekadar di dalam surga, tetapi mulia pulang di antara penduduk surga. Jadi penduduk surga secara umum mulia sudah, nang ini dimuliakan oleh penduduk surga nang mulia. Nah, siapa garang kisahnya nih? Iblis. Jadi iblis itu di dalam surga dimuliakan oleh para malaikat nang ada di dalam surga, dihormati, dianggap sebagai sesepuh, sebagai senior, sebagai guru daripada para malaikat. Lalu inya bersifat takabur, lalu inya bersifat sombong. Nah, apa hasilnya? Maka diusir oleh Allah dari dalam surga. Nah, itu saat kesimpulannya tuh. Jadi kayak ini tadi, orang hebat, orang mulia, orang di dalam surga, lalu inya sombong, dikeluarkan Allah dari dalam surga. Lalu pulang misalnya kita balik, ada orang biasa-biasa aja, sabujurannya tak, orang biasa-biasa aja di dunia. Lalu sombong, kira-kira masuk surga kada? Jawabannya nyata kada. Jangankan nang di dunia, nang sudah di surga kan sombong dikeluarkan orang. Apalagi nang belum ke surga sudah sombong, kada ada harapan masuk surga. Itu sederhananya kayak itu, cara berpikirnya, teorinya kayak itu, dan kayak itulah nang disampaikan dipadahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibrin atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kada masuk surga orang nang di dalam hatinya ada saberat biji sasawi, saberat samut, sebesar samut nang kecil daripada takabur. Halo, sebentar lagi ada takabur di hati, kada boleh masuk surga dahulu. Kayak mana? Buat neraka dahulu, bakar dahulu di dalam neraka. Amunnya hakon hancur takaburnya tadi, ayo keluarkan. Hanyar boleh masuk surga, punya kada hancur. Berapa ribu tahun kah? Biarkan aja dulu di dalam, kada boleh orang takabur, kada boleh masuk surga. Man takabbara wada'ahu Allah. Orang nang takabur itu mesti rendah makalahan. Nang tinggi-tinggi, nang naik-naik pangkatnya diangkat ke dalam surga, itu orang nang tawadhu. Man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Kita tahu kekurangan-kekurangan diri kita, kita tahu dosa-dosa kita. Nah, jadi disinilah tadi nilai diri kita itu dengan nilai yang sangat-sangat rendah. Jaka kayak angka lah, jaka kayak angka. Nah, berapa kita memberi nilai gasan diri kita? Nilailah diri kita itu dengan angka 0. Itu paling rendah angka sudah adalah angka 0. Nah, jadi kita nilai diri kita itu berapa nilai kok di sisi Allah? Pahabisan rendah 0. Kayak itulah. Jadi amunnya hendak misal kisah wali-wali Allah tah. Mereka jalan di antara akhlak wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum. Nah, dan di antara akhlak mereka para wali-wali Allah. Napa? Yaitu perasaan mereka, syu'uruhum annahum afsaqul khalqi, bahwasanya mereka adalah
makhluk Allah nang paling fasik, nang paling jahat, nang paling banyak dosa. Jadi diri seorang tadi ambil sarandah-randah nilai, yaitu 0. Hanya karena orang lain bang, orang lain berilah, kalaupun kita kada usah memberi nilai secara khusus, secara tertentu, secara spesifik, tetapi secara umum aja, orang lain itu antara 1 sampai 10, misalnya aja kayak itu tuh. Cuma aku kada tahu juga siapa nang 1, siapa nang 2, siapa nang 3, siapa nang 10. Dan cuma mun aku seorang 0. Nah itu bagus, jangannya model angka-angka tadi kayak itu. Dan jadi jika kita di dalam rumah tangga kita tadi tanang di rumahnya ada nang 1, 2, 3, kita kada tahu juga, boleh jadi 10 berataan, boleh jadi ada 9, ada 10. Ada aku bang, aku 0. Nah, itu makalahan dah. Itu kisah kelakuan orang tahu, tapi ini bukan sekadar pandir di hati, ini supaya ini jadi rasa bujur-bujur di dalam hati kita. Dan karena apa maka kayak itu tadi? Karena aku ini banyak benar kekurangan, aku ini banyak benar dosa, aku ini banyak benar kesalahan, aku ini jahil, aku ini banyak lagi tuh segala macam kekurangan. Kita paling tahu akan kekurangan kita. Nah ketika kita kayak itu, maka angka 0 ini namun dia jaka kayak sakulah atau seorang tika 0, kalas 0 tuh tika. Jadi kita ketika tak kumpul sementara orang lain kan ada nang kelas 1 SD, ada nang kelas 2 dan seterusnya, bahkan ada orang nang sarjana sudah, ada nang doktor, profesor. Jadi maulah kita merasa lebih tinggi dari orang karena kita sadar aku memang kelasnya adalah kelas 0, jakanya 0 tabigi 2 pulang, 0 besar 0 kecil tuh, kita 0 kecil aja pulang. Kan biasa akan merasa akan kayak itu. Kan walaupun bujurkah kayak itu, kadakah belum tentu juga bang, ini sangka tadi itu sangka jahat, sangka kepada diri kita supaya kita tawadhu. Kan itu sederhananya dulu tuh, jaga perasaan nangka kayak ini tadi. Kadang-kadang lupa lalu naik asa kelas 1, asa kelas 2, bahkan asa kelas 6, sadar kan boleh kakan pulang kakak itu aja tah. Kan itulah supaya membiasakan kita rendah. Kebalikannya tadi daripada takabur nang demikian beratnya, dengan tawadhu inilah karena kita akan diangkat oleh Allah, dengan tawadhu inilah kita akan ditinggikan oleh Allah, kita akan dimuliakan oleh Allah, bahkan kita akan diberi Allah bermacam-macam pemberian. Jadi pemberian Allah lah apa-apakah, rahmat nengarannya nikmat, barakah dan sebagainya, ilmu nang bermanfaat, nur dan lain-lain istilah pemberian Allah dah. Modelnya pemberian Allah itu kayak banyu hujan. Kayak banyu hujan. Itu banyu hujan itu gugurnya di mana-manakah? Ada nang gugurnya di hutan, ada nang gugurnya di gunung, ada nang di dataran tinggi, ada nang di dataran rendah. Napa nang penting satu sifat banyu, yaitu banyu itu akan terus mengalir menuju tempat nang paling rendah. Nah kayak itu. Sifat banyu hujan itu akan mengalir ke tempat nang paling rendah. Di tempat nang paling rendah lah inya akan berhenti mengalir. Nah kayak itulah istilah pemberian Allah dah. Dan akan terus mencari tempat nang rendah-rendah. Di situlah karena diberikan oleh Allah. Nah, jadi semakin kita merendahkan diri, kesimpulannya kayak itu. Semakin seseorang tawadhu, maka semakin banyak mendapatkan nikmat-nikmat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun ketika kita bertinggi-tinggi tadi biar karena juga lalu lewat bener aja. An kada mau singgah, kada mau berenai, kada dapat. Laisal mutawadhi'u. Nah, kita masuk kepada pelajaran. Nah, itu tadi panjang muqaddimahnya lah. Dan karena kita ya beberapa minggu kada pengajian, jadi mungkin kada ingatan lagi kita pelajaran nang lalu nih, nang setengah bulan. Adalah setengah bulan nang lalu lah.
Sumaqal kemudian berkata, sambungan daripada kisah nang di atas tadi, laisal mutawadhi'u, bukanlah lagi orang itu disebut tawadhu. Alladzi idza tawadha'a, apa yaitu yang apabila dia tawadhu. Nah, maksud tawadhu nang di sini fa'ala af'alal mutawadhi'in, dia mengerjakan pekerjaan orang nang merendahkan diri, orang nang merasa dirinya rendah. Nah, ini sebagai contoh, benar aja di sini contoh. Ketika ada perkumpulan orang banyak di satu tempat duduk di satu majelis, bi an jalasa fi asfalil majelis, inya duduk di tempat nang paling rendah. Jakanya misal kedudukan di bertingkat-tingkat, ada nang paling rendah. Jakanya model nang kayak paling rendah, jakanya misal ada masjid kayak itulah atau langgar. Jadi ada nang di pak imaman, kayaknya ada nang taka tengah, ada nang taka belakang, ada nang taka palatar. Pahabisannya kada muat lagi di palatar, ya nang taka berduduk di atas sandal-sandal lurang, ini nang paling bawah sudah. Nah, ada seseorang duduknya di tempat nang paling bawah, di atas sandal tadi tah, di anu sama sekali, di pekarangannya sama sekali, di halaman sama sekali, ini memilih duduk di situ. Lalu inya menganggap aku duduk di sini karena aku tawadhu. Nah, kayak itu tah. Aku tawadhu. Sabujurannya ajarnya, aku ini berhak untuk duduk di dalam langgar. Nah, cuma karena aku tawadhu, aku duduk di bawah sini aja. Nah, kayak itu. Orang itu sebenarnya belum tawadhu lagi. Karena masalah rasa, perasaan bahwa inya lebih daripada itu, itulah takaburnya masih ada. Jadi laisal mutawadhi'u alladzi idza tawadda'a ay fa'ala af'alal mutawadhi'in, dia telah memperbuat pekerjaan orang-orang nang tawadhu. Bi an jalasa, bahwa nah jadi contohnya inya duduk fi asfalil majlis. Masalan duduk pada tempat nang paling rendah daripada kedudukan orang banyak. Ra'a annahu fawqa ma sana'a, dia melihat, dia menganggap bahwa dirinya lebih daripada nang diperbuatnya. Sebenarnya aku pantas di palatar, sebenarnya aku pantas di dalam, bahkan aku pantas di pak imaman. Nah, misal tadi tah, orang itu bukan tawadhu, ngarannya itu takabur, cuma kelakuannya benar aja kelakuan luar tawadhu. Jadi makanya nang intisarinya, nang sedang kita bicarakan tawadhu itu adalah akhlak, sifat di dalam hati. Walaupun sifat di dalam hati itu biasanya nampak juga pulang mengaluar di dalam perbuatan. Tetapi nang di perbuatan ini belum tentu keluar dari dalam hati, bisa aja nang di perbuatan itu diulah-ulah. Itu kawa atau diulah-ulah kada asli. Ay annahu yastahiqul julusa fi sadril majlis masalan. Tapi perasaan sebenarnya aku ini berhak duduk di tawing halat, aku duduk di tengah-tengah majelis. Tetapi karena aku tawadhu, aku duduk di bawah, itu orang takabur ngarannya. Walakinnal mutawadhi'a, akan tetapi orang nang tawadhu huwa alladzi idza tawadha'a. Nah, ini nang bujurna. Alladzi idza tawadha, apabila dia melaksanakan pekerjaan orang nang tawadhu. Jadi pertama nang dikerjakannya, diusahakannya pekerjaan orang nang tawadhu. Yaitu kayak apa tadi, cara orang merendahkan diri. Salah satu contoh, ay fa'ala af'alal mutawaddiin bi an jalasa. Qariban min sadril majlis. Contohnya ini misalnya duduk parak lawan, kada pamun di tengah-tengah atau cuma parak lawan di tengah-tengah. Ini umpamanya benar aja nih lah, walaupun contohnya sebenarnya bisa aja nang lain lagi ta. Ra'a annahu duna ma sana'a, bahwasanya dia melihat, dia menganggap, memandang bahwasanya dia sebenarnya di bawah daripada nang diperbuatnya. Artinya nang ada nih sabujurannya ketinggian, aku kada pantas di sini. Jadi jika misalnya tuh lah sudah duduk di palatar, jika model kayak langgar tadi atau kayak masjid tak,
Inya merasa sebenarnya aku kada pantas di palatar ini, masih ketinggian, seharusnya aku di bawah lagi. Nah itu orang nang tawadu tuh perbandingannya modelnya kayak itu. Dan itu dikiasakan aja ke lain-lain lagi gitu. Jadi apapun yang kita perbuat, walau kita sudah merasa rendah, sebujurannya diri kita seharusnya lebih rendah daripada itu. Ada seorang ulama, kisah kayak itulah, ada seorang ulama berjalan di gang antara bangunan-bangunan rumah. Nah, jadi rumah itu sesalah rumah orang, apalagi rumah orang Arab tuh bertingkat-tingkat kayak itu itulah. Jadi lalu di sesalah rumah orang di gang ngaranna. Nah, tiba-tiba aja ada orang menumpah habu. Jadi mungkin dapur ya, kalau lah nang di bakas bemasak ada habunya, ditumpahnya di jendela tadi, atau boleh jadi di syarat memang orang kebiasaannya membuang kayak itu. Pas senang si alim ini tadi lalu, pas orang menumpah langsung karena kepala sidin, karena awak sidin, habu bakas orang bemasak. Langsung takajut juga nang membuang nih, takajut bener, langsung turun aja, langsung minta maaf, minta ampun lawan sidin, mencium tangan sidin, kada apa-apa sidin, kada apa-apa. Aku kada sarik, kada usah minta maaf, ayo ikam masuk ke pulang, tarusakan gawian ikam. Jadi lalu, nah orang nang mairingi sidin tadi tuh emangnya sudah betarus, lalu betakun kenapa maka pian sampai tahan kada sarik kayak itu ditumpahi orang habu tah, maka kada ada perubahan apa-apa. Nah, napa kata-kata sidin, napa jawaban sidin? Ujar sidin, orang nang takutan kalau dibuat ke dalam api, orang nang menyangka bahwa dirinya cagar dibuat ke dalam api, maksudnya api neraka tah. Lalu ditumpahi habunya bener aja, seharusnya bersyukur, bukan sarik. Gitu. Jadi napa maksudnya? Maksudnya ya tadi karena sidin kerendahan hati sidin lah, menganggap bahwa aku ini orang nang berdosa, aku ini orang jahat, seandainya dibuat ke dalam api neraka tuh pantas. Nah, lalu ketika cuma habu bener aja nang ditumpahin, nang kada ada panasnya sama sekali, itu berarti satu kenikmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya tadi dunama sanaa, inya masih merasa itu masih terlalu mulia, lagi terlalu tinggi. Kalau aku sekadar ditumpahi habu, seandainya dibuat, ditangkap, dibuat dalam api gin pantas, karena merasa dosa-dosa nang banyak. Nah ini contoh daripada kelakuan kurang nang tawadhu. Walhasilu, nah ini kesimpulannya adalah annal mutawadhi'a haqiqatan, bahwasanya orang yang tawadhu, yang sebenar-benar tawadhu, huwallazi, yaitu orang yang la yusbitu, tiada menetapkan at-tawadhu'a, sifat merendahkan diri, li nafsihi, bagi dirinya. Inya kadada menganggap bahwa dirinya sedang merendahkan diri, kadada. Kenapa? Karena inya menganggap dirinya memang rendah. Jadi ada kata-kata merendah. Merendah itu model ada di situ tinggi lalu baturun, ngarannya merendah. Ada ini memang dasar merasa rendah sama sekali. Nah itulah yang disebut tawadhu itu. Jadi kata-katanya sebenarnya adalah tawadhu, tetapi hakikatnya bukan merendahkan diri secara bahasa, tetapi perasaan rendah sebenar-benar rendah, hina sebenar-benar hina. Nang kadada baisian kemuliaan sama sekali, kayak itu aja tadi. Jadi seandainya berangka-angka tadi, maka kita itu nilainya nol. Kadada qimah sama sekali, kadada harga. Orang lain nang baisian harga, kayak itu orang lain nang berharga, kita nang kadada harganya. Kayak itu makalahan itu jadiakan tadi, biasakan, usahakan, dan mudah-mudahan kita ditolong Allah kawa memakai ini. La yusbitu tawadhu ali nafsih, dia tiada lagi menetapkan tawadhu bagi dirinya.
Karena kalau tawadhu nang secara pahaman ini tadi ada tinggi lalu direndahkan, ada ini memang aslinya sudah rendah. Li'annahu, karena bahwasanya dia yusyahidu, dia selalu menyaksikan min di'ati qadrihi, daripada kerendahan kadarnya, kemuliaannya, artinya kadada baisian kemuliaan pahabisan rendah, wa khumuli zikrihi, sama aja rendah sabutannya, wa zillatihi, dan kehinaannya, wa mahanatihi, sama aja telah zillah mahana. Ma yamna'uhu min dzalik, itulah yang mencegah dia daripada itu, daripada merendahkan lagi. Kayak apa lagi? Sudah pahabisan rendah, kada kau direndahkan lagi. Nah, wa man kana, maka barang siapa muttasifan bihadhihi sifati, orang nih baisian sifat dengan sifat-sifat ini, bujur sudah di dalam hatinya, lau fa'ala, maka kalaulah dia memperbuat min af'alil mutawadhi'ina, apapun daripada pekerjaan-pekerjaan orang nang rendah, orang nang tawadhu, masya'a, apapun nang dikehendakinya. Jika misalnya membersihi sampah, jika misalnya membersihkan WC, kayak itu tulah, napa apakah lagi itulah. Pokoknya nang hina-hina lah, bercabur ke kalian membersihi sampah di situ, kada apa. Itu orang nang sudah kayak itu, kada ada merasa ini aku kada pantas mengerjakan ini, kada ada. Lam yusbit bidzalika li nafsi, tiada menetapkan dia dengan perbuatannya nang rendah-rendah itu tadi, li nafsi tawadhuan, tetap ini karena aku tawadhu, kada, karena memang aku pantas, bahkan lebih dari rendah daripada ini pun masih pantas. Ini pun masih mulia lagi. Ada seseorang datang kepada seorang alim. Jadi ada seseorang datang kepada seorang alim, bapada hendak umpat mengaji, kisahnya nah. Guru, ulun hendak juga umpat mengaji lawan pian, ulun hendak jadi murid pian. Ujar gurunya, amunnya ikam hakun umpat bakhadam di sini, aku tarima. Inggih ulun siap apapun nang pian suruh. Ujar tuan gurunya ini tadi, ada sabuting nang belum ada petugasnya nah. Tukang bersih WC. Jadi karena jamaah nih ada anak bakami, ada anak bahira, kada ada nang membersih, akon laikam jaga sita. Inggih siap. Nah, maka kisahnya jadilah inya tukang, saban kalian si guru pengajian tadi bukan mendengarkan gurunya pengajian, malah sibuk menjaga WC tadi. Lawan imbir, lawan gayung, lawan sikat dan lain-lain, itu panggawiannya tah. Kan contoh orang tawadhu nih, hakun tah diberi tugas nang paling rendah tadi. Merasa untung nyata diterima walau tugasnya kayak itu. Orang nang kayak itu tadi tuh, aku ini masih bukan berarti ini aku tawadhu, kada. Ini gin sudah satu kehormatan bagi aku. Karena seandainya orang nang kaya aku ini nah kada diterima sidin, ditolak sidin, ujar si guru, ikam kada pantas jadi muridku, itu dasar wajar. Kada menyalahkan. Seorang nang banyak berdosa kayak ini, seorang nang jahil kayak ini, lalu hendak baparak lawan orang nang alim kayak itu. Diterima sidin, didudukakan sidin di tukang baso WC, itu masih mulia lagi. Ulun terima kasih benar hapun pian ulah jadi murid. Itu orang tawadhu tuh kayak itu. Kadang sabujurnya aku nang pantas di ring satu duduk lawan tuan guru nang lain, kada pantas aku di sini, itu nang takabur tadi tuh. Jadi kayak itu tuh. Jadi itu duna masana, inya duduk di WC, pembersih WC itu masih di bawah lagi daripada perasaan hatinya. Karena perasaannya aku ini kada pantas jadi murid sidin. Itu nang bujur tadi. Tetapi dengan tawadhu inilah rafa'ahullah. Sampai pada satu ketika si guru itu garing, bahkan sudah ada tanda-tanda hendak meninggal. Maka ulama-ulama di saat itu bertakun, siapa kaina jadi khalifah pian, siapa kaina nang menggantiakan pian. Maka jawaban sidin itu, nah murid baru nang ku ulah membersih WC, suruh kainanya menggantiakan aku. Maka meninggal si guru, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maka si murid nang tawadhu ini tadi langsung dibuka akan Allah dadanya, tabuka ilmu laduni, tanpa harus mengaji, paham, bahkan lebih paham daripada murid-murid nang sudah puluhan tahun mengaji.
Maka orang itulah akhirnya menjadi khalifah daripada si ulama tadi. Itu ada kisah kejadian bahari itu kayak itu. Itu arti man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Itu arti daripada apa tadi? Daripada walakinnal mutawadhi'a alladzi idza tawadha'a ra'a annahu duna ma sana'a. Dan perbuatan itu masih di bawah lagi daripada nang diperbuat. Dirinya sebenarnya masih di bawah daripada nang diperbuatnya. Wa man kana muttasifan bihadhihi sifah, maka barang siapa bersifat dengan sifat ini, sifat nang tawadhu sebenar-benarnya tadi toh, lau fa'ala min af'alil mutawadhiina, seandainya dia memperbuat apapun daripada perbuatan-perbuatan orang nang merendahkan diri, masya'a, apapun nang dikehendakinya, lam yusbit, niscaya dia tiada menetapkan bidzalika dengan perbuatannya itu linafsihi tawadhu'an bagi dirinya bahwa aku tawadhu, kada aku memang pantas mendapat ini, bahkan lebih daripada ini pun rendahnya tah masih pantas. Kayak itulah orang nang tawadhu. Li'annahu yara nafsahu, karena dia melihat, memandang dirinya. Nah ini tadilah memandang, maksudnya ini menyangka, sangkaan kepada diri, sangkaan jahat. Duna ma sana'a, dirinya itu di bawah daripada nang diperbuatnya. Nah, jadi contohnya tadi, inya tukang bersih WC, inya menganggap ini masih ketinggian lagi. Nah itu misal kelakuannya tah. Dan apapun lagi nang lain-lain itulah. Li'annahu yara nafsahu duna ma sana'a, karena dia melihat dirinya di bawah daripada yang diperbuatnya, min zalika daripada itu, li ghalabati zalika syuhudi alaihi, karena telah menguasai pandangan itu atasnya. Pandangan apa tadi? Pandangan kehinaan diri kita. Cuma kadang-kadang kita nelah ada merasakan gitu nih, aku nih banyak berdosa, aku ini hina, aku ini jahil dan lain-lain. Cuma perasaan ini, nah inilah orang awam kita nih, itu kadang-kadang lewat satu mata aja bahanu hilang, tabulik pulang, ada rasa hebat, rasa tinggi, rasa mempunyai kelebihan dan sebagainya. Jadi supaya rajin-rajinlah memulihkan. Jadi contoh tadi menjadi takut nih, kadang-kadang seseorang ikam ini merasa alim kah, kada aku ini jahil, ikam ini mulia kah, kada aku hina, ikam ini tinggi kah, kada aku rendah. Tetapi kadang-kadang karena mbahnya sudah dihina akan orang, disambati orang bungul dan sebagainya, sarik. Di situ tuh itu artinya kada bujur lagi tuh bahwa diri kita merasakan ini jadi sifat hati kita sebenar-benarnya. Adapun ketika rasa itu bujuran sudah jadi sifat hati kita, maka kita kada sarik lagi ketika direndahkan orang, ketika dihina akan orang, ketika disambati orang macam-macam tadi. Karena kita merasa memang pantas kayak itu, bahkan lebih daripada itu pun pantas. Nah ini nang ngaran tawadhu, sebenar-benar tawadhu tadi. Tawadhu walaupun ini belum lagi tawadhunya arifin tuh lain pulang kisahnya. Ini tawadhu nang gasan umum lah pembicaraan kita.
Makanya ada di dalam kitab di antaranya telah Hidayatus Salikin. Itu disebutkan kalau kita jasiden misal sebagai orang tua melihat orang nang anom, caranya mesti kita ingatakan ini kakanakan lagi inya kada banyak dosa, aku sudah tua, aku banyak berdosa, berarti kakanakan ini lebih mulia di sisi Allah daripada aku, kayak itu jasiden. Tetapi kebalikannya, apabila kita anom lalu melihat orang tua, kita balik di dalam hati kita ini orang tua sidin sudah lawas beribadat, aku masih anom, aku hanya raja, berarti sidin lebih mulia daripada aku. Jadi ketika dua orang ini bertemu sama-sama nih merasa si tuha nang tuha ini merasa si nang anom ini nang mulia, aku nang hina, tetapi kebalikannya si nang anom kayak itu juga merasa nang tuha ini nang mulia, lalu hasilnya sama-sama menghormati, sama-sama memuliakan, dan kayak itulah nang bujur, bukan sebaliknya. Jadi kayak itulah kisah kelakuan daripada orang-orang nang berkecimpung di dalam urusan ilmu agama, wabil khusus ilmu tasawuf. Jadi kalau orang-orang tasawuf itu sedang berkumpul di dalam satu tempat, itu itulah berkumpul, tak kumpulan di situ ulama-ulama, tak kumpulan ahli tasawuf, itu napa? Mereka saling merendahkan diri. Jadi jaka model kayak berlomba-lombanya tuh berlomba-lomba masing-masing merendahkan diri, merasakan bahwa ini lebih mulia, ini lebih mulia, ini lebih mulia, aku nang hina, aku nang rendah. Barataan kayak itu. Berbeda ujar lawan orang-orang dunia. Orang dunia itu masing-masing inya melihati kelebihannya sehingga merasa dirinya mulia. Ini kelebihan aku, suara paling bagus, nah ini aku rupa paling bagus, nah ini aku duit paling banyak, nah ini aku keturunan paling mulia, nah ini aku paling alim, ini aku paling rajin ibadah, dan seterusnya dan seterusnya. Masing-masing memandang kelebihan diri, melihat kekurangan orang. Itu orang dunia atau itu orang kada beilmu. Tetapi ilmu sendiri apabila kada diimbangi dengan ilmu yang sedang kita pelajari, itu malah bisa juga maulah sombong juga, merasa aku paling alim, aku tahu ini tahu itu, orang lain kada, malah jadi sombong. Jadi makanya tadi ilmu nang bermanfaat itu adalah ilmu tasawuf ini harus menyertai ilmu-ilmu nang lain supaya jangan sampai efek samping daripada ilmu, yaitu maulah orang sombong itu terjadi. Kita ini disuruh menuntut ilmu sebanyak-banyaknya, tetapi ketahuilah ada efek samping daripada ilmu yang sangat-sangat berbahaya, yaitu bisa maulah sombong. Caranya kayak apa tadi? Ya dengan ilmu nang kakak ini, dengan ilmu tasawuf ngaranna. Inilah nang akan menetralkan, nang menjadikan ilmu kita itu kayak padi, semakin berisi semakin merunduk. Makin bertambah makin rendah, makin bertambah makin rendah. Kenapa? Karena kita akan semakin tahu diri kita, tahu kayak apa seharusnya kita bertindak, tahu kayak apa seharusnya kita menempatkan diri. Fa in asbatahu li nafsi, maka apabila menetapkan seseorang akan tawadu li nafsihi bagi dirinya, wara'a nafsahu, lalu dia memandang dirinya fauqa ma sana'a, di atas daripada nang diperbuatnya, mimma yaqtadi wujuda sifati tawadhu lahu bizamihi, yang menuntut adanya sifat tawadhu baginya dengan pengakuannya, fahuwa mutakabbirun haqiqatan, itulah orang nang sombong. Artinya sebenarnya aku lebih tadi daripada ini, cuma karena aku tawadhu lalu aku merendahkan aku ini aja, padahal aku pantas lebih daripada ini. Itulah orang nang takabur. Orang takabur kada pernah ditinggiakan oleh Allah. Bahkan di antara bahayanya takabur itulah kada pernah diperlihatkan Allah kebenaran. Jadi kebenaran itu kada pernah terbuka kepada orang nang takabur, tak tutup mata hatinya daripada kebenaran. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq, akan aku palingkan daripada ayat-ayatku, yaitu siapa? Orang-orang nang takabur di muka bumi dengan tiada sebenarnya. Salah aja nang bujur, sangkannya salah, nang salah parasanya bujur. Gitu tuh, kenapa? Karena di hati ada takabur.
Jadi hati-hati. Nah, penyebab-penyebab takabur inilah yang perlu kita perhatikan. Dan supaya kita jangan sampai gara-gara ini jadi takabur. Nomor satu penyebab takabur itu ilmu. Jangan sampai karena merasa berilmu tanpa kita sadari sekalinya ilmu tadi maulah kita sombong. Yang kedua, penyebab takabur itu adalah amal ibadah. Dan karena rajin beribadat jadi alim menuntut ilmu, jadi orang alim disuruh, tetapi jangan sampai efek sampingnya terjadi sombong. Beribadat disuruh bahkan sebanyak-banyaknya, serajin-rajinnya beribadah, tapi jangan sampai efek samping daripada ibadah timbul yaitu sombong. Tak kumpul orang alim, tak kumpul lawan jahil, asa baik seorang parasa karena memandang di sini aku alimnya kada. Padahal bukan jaminan bahwa itu menunjukkan kemuliaan kita. Iblis tadi dah, itu gurunya daripada para malaikat kayak apa alimnya iblis. Bal'am bin Ba'ura itu ulama besar, nang muridnya ribuan, 12.000 muridnya lebih. Bukan menjadi jaminan kemuliaan di sisi Allah. Nah, ibadah kayak itu juga pulang dah. Yang ketiga, yang menyebabkan orang sombong, hati-hati, yaitu keturunan, nasab. Karena memandang ke atas, aku ini bin si anu, bin si anu, bin si anu, orang-orang mulia. Hanyar nang keempat dan lain-lain. Nang keempat ini macam-macam nah. Cuma 3 tadi nang utamanya tadi itulah ilmu, amal, nasab. Nah, adapun nang keempat ini kita kumpulkan aja lah, nang lain-lain bisa harta, bisa jabatan, bisa rupa, bentuk tubuh, kemudian apalagi suara dan lain-lain. Walidha qala Shibli, oleh karena itu berkata Imam Ash-Shibli, man ra'a li nafsihi qimatan, barang siapa memandang, melihat, menganggap li nafsihi bagi dirinya qimatan, ada nilai, ada harga, falaisa lahu minat tawadhu'i nasibun, maka tiadalah baginya daripada tawadhu bahagian. Berarti belum beisian tawadhu, belum dapat sedikit pun tawadhu, belum, selama masih melihat diri kita ada harga walau rendah. Jadi makanya tadi jaka kaya harga, nah, kimah, nilai, angka, jangan ada beisian harga, jangan ada beisian nilai, jangan ada beisian angka, walau satu sekalipun. Jadi nang bagus itu 0 kecil, nah, bukan 0 besar. Yang paling rendah sudah tah gasan kita orang awam. Aku nih kadada nilainya, aku nih kadada harganya. Dan seandainya aku dihinakan, memang dasar hina. Seandainya aku dijauhi orang, memang aku kada pantas diparake. Seandainya aku kada dihargai orang, memang kada ada harganya, dan seterusnya. Kakak itu makalahan merasa akan di dalam diri kita. Awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Nah, kita ini awalnya adalah air mani dan akhirnya adalah bangkai. Apa aja nang baik-baik tuh nang ada di diri kita, barataan itu milik Allah. Dan kayak itu aja, apa-apa aja nang ada baik-baik, kecerdasan otak nang maulah otaknya Allah, nang memberi kecerdasannya Allah. Amunnya hendak diambil Allah, satu mata aja hilang jadi gila aja, sabilah urat aja tak sulisih. An mana otak nang cerdas tadi, mana ilmu nang banyak tadi. Kan kayak itulah juga nang lain-lain dah deh, tanaga satu mata aja nang gencang nang kayak apa aja tah. Kan harta apalagi titipan Allah sementara, benar aja pangkat jabatan amanah, benar aja nang malah tanggung jawabnya berat di sisi Allah.
Walhasil kadada nang pantas, kadada nang pantas untuk dibanggakan di dalam diri kita. Jak menyenang banyak napa di diri kita ini nang banyak dosa, nang banyak kesalahan, nang banyak kekurangan, nang banyak kejahatan. Jadi tadi barang siapa menganggap dirinya masih ada harga, masih ada nilai, walau serendah-rendah nilai, yaitu satu, masih takabur, belum ada berisian sifat tawadhu. Waqala, nah kemudian perkataan Imam Asyibli lagi nih lah, ujar Sidin, zulli, kahinaan aku. Nah ini perasaan Sidin tah. Attala zullal yahud, itu mengalahkan, mengosongkan, artinya lebih daripada zullal yahud, daripada kehinaan orang-orang Yahudi. Orang Yahudi itu sudah hina, aku merasa diriku jauh lebih hina lagi. Ada seseorang ulama berjalan di satu jalan, tiba-tiba aja di jalan itu tadi ada jalannya itu ada lubang nang isi banyak lumpur. Sementara ada nang karing, cuma nang karing ini muat gasan bejejak batis saja. Sisanya itu penuh dengan lumpur. Waktu Sidin melewati jalan itu, tiba-tiba aja tasampuk lawan seekong anjing. Kayak itu kisahnya tuh, tiba-tiba anjing juga hendak berjalan di situ. Lalu Sidin bermandak, hendak melewatakan anjing tadi tah. Sekalinya si anjing bermandak juga, karena ini kada hendak bercabur ke lumpur. Akhirnya si ulama inilah nang bercabur, lalu anjing tadi bertarus di jalan nang karing tadi. Ketika sudah lewat, hanyar Sidin naik, hanyar Sidin berjalan bertarus. Lalu ditakuni orang, kelakuan Sidin tuh kenapa pian maka kayak itu tadi asalnya pian bermandak, imbah melihat anjing bermandak juga, lalu pian nang bercabur sehingga anjing bertarus, hanyar pian naik, kenapa maka kayak itu. Pertama tadi Sidin aku merasa biarkanlah aku dulu bermandak, biarkan anjing lalu kajak ada bapaknya tak cabur. Tetapi ketika aku melihat inya bermandak, hanyar aku sadar bahwa aku ini banyak dosa, sementara anjing kada ada berdosa. Masa aku menyuruh anjing jalan licak sementara aku di karing, kada pantas. Lalu aku sadar bahwa aku nang pantas harus turun kalicak, biarlah anjing nang kada berdosa berjalan di atas. Dan saat ini aku betakutan manar kalau perasaanku nang satu mat tadi merasa tadi sampat aku merasa lebih mulia, lebih berhak daripada anjing di karing ini. Anjing nang pantas di licak itu mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu ini contoh perasaan orang tawadhu tuh kayak itu. Kayak itu kelakuan orang alim. Sifat-sifat munafik, sifat-sifat munafik nang disebutkan Allah di dalam Al-Quran, disebutkan oleh Rasulullah di dalam hadis-hadis. Itu kalau kita perhatikan itu kebanyakan kita ada memiliki. Ujar Nabi, ayatul munafiqi salasun, idza haddatsa kadzaba. Nomor satu berdusta. Biasalah kita berdusta, mau rancak benar kata hitungan lagi. Idza wa'ada akhlafa, berjanji kada ditepati, biasalah rancak benar. Wa idza tumina khana, dipercaya tetapi malah khianat. Menangkap itu di dalam Al-Qur'an makanya idza qamu ila sholati qamu kusala, apabila sembahyang kulir benar. Yura'unan nas, ada manusia rajin, lenya kadada mengulir. Wala yadhkurunallaha illa qalila, sedikit benar ingat lawan Allah, banyak lupanya.
Itu barataan hampir-hampir barataan yang ada di dalam sifat munafik itu ada di diri kita. Dan ketika kita membiasakan mengerjakan sifat munafik nih, walau kita tak masuk orang beriman, cuma ketika sifat munafik ada di diri kita, seandainya tuh Allah sarik lalu dijadikan munafik bujuran, itu pantas sabujurannya. Nah, orang munafik, nah dan ini yang kita takutane tadi, dan ada kemungkinan besar naudzubillah bahwa kita tak masuk ke dalam orang munafik. Ujar Allah, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang munafik itu di bagian neraka yang paling bawah. Orang munafik itu lebih rendah daripada Yahudi, lebih rendah daripada Fir'aun, lebih rendah daripada Qarun, Haman dan lain-lain, daripada Abu Jahal dan sebagainya. Kan jadi ini tadi ini perasaan orang nang kakak ini tadi, nah zulli attala zullal yahud. Wa min alamati tahaqquq, dan daripada tanda-tanda sudah bujur bihadzal khuluqi, dengan ini akhlak orang nih, dasar bujur sudah tawadhu. Napa tandanya? Allah yaghdab, bahwa dia tiada lagi marah, idza utiba, apabila dicaci maki, awin tuqisa, apabila dianggap kurang. Ya tadi dipadahkan orang jahil kah, dipadahkan orang fasik kah, bahkan dipadahkan orang munafik sekalipun, dipadahkan orang riya dan sebagainya, dasar bujur. Apalagi akhlak-akhlak nang kada baik, dasar bujur. Ujar orang bakhil, dasar bujur. Ujar orang penyarikan, dasar bujur. Ujar orang masih riya lagi, dasar bujur. Napa lagi nang kada kita miliki, nang kada baik. Kan bila inya tawadhu itu dasar kada sarik bujuran, bahkan mungkin aku lebih daripada nang ikam sangka. Wala yakrahu, dan tiada benci, ayuzamma, bahwa dia dicela, au yuqzafa bil kabair, bahkan dituduh orang mengerjakan dosa besar. Wala yahrusu, dan tiada berminat, tiada tamak, tiada menginginkan, ayyakuna lahu indahum qadrun wajahun, bahwa baginya di sisi manusia itu berusaha kayak apa supaya aku dimuliakan orang. Memang seorang kada mulia juga kada usah mencari kemuliaan. Wala yara li nafsihi, dan tiada dia melihat bagi dirinya maudhi'an, itu tempat aku ini kada berhak. Nah, ditempatkan fi qulubin nas, di dalam hati manusia, artinya dihargai oleh manusia, dibesarkan manusia, kada pantas. Jadi makanya nih amunnya orang nang tawadhu tuh lalu dihormati orang, nah, itu inya nang dirasakan apa? Sabujurannya aku ini demikian rendah, demikian hina, tetapi ditutupi oleh Allah dengan penutupnya inilah nang kelihatannya elok, kelihatannya bagus, aslinya kada bagus. Jadi bukan lalu merasa hebat, merasa bangga, tetapi nang hebat tuh Allah nang baisian penutupnya tah. Nah penutup dari Allah itu nang hebat. Jadi orang tak tipu, bener aja orang tak muliakan penutup, bukan aku nang mulia, tapi penutupnya tah. Jaka model kita berisian muha, hancur muha kita, ini bekas kecelakaan misalnya aja tah. Lalu dipakaiakan topengnya ini nang bagus benar. Kan lalu orang memuji-muji, umajar orang bagusnya rupa ikam, kita sadar aja itu nang ikam puji itu topeng bener aja, itu artinya penutup. Amunnya aku buka muhakon ikam saram bukahan berataan, bahkan boleh jadi siup. Nah model kayak itu. Kayak itulah perasaan orang nang tawadhu itu. Jadi kada ada rasa besar dipuji-puji orang, kada alhamdulillah bulikakan pujian lawan Allah. Sayyidina Ali dipuji orang lah, napa aja sidin, Allahumma gfirli ma la ya'lamun. Ya Allah, ampuni bagi ulun apa-apa yang tiada mereka ketahui. Wala tu'akhizni bima yaqulun. Ya Allah, jangan sampai tapinya pian siksa gara-gara sambatan mereka memuji macam-macam data. Ulun kada mengakui itu sifat ulun. Tetapi kena di akhirat, nah ini boleh jadi kita berharap lah, waj'alni khairan mimma yazunnun, jadikan ulun lebih baik daripada sangkaan mereka. Oh luar biasa tak? Kan cuma kayak itu tuh kelakuan orang nang alim tuh, tawadhunya tetap, tetapi dari sisi nang lain kita berharap. Jadi dari sisi rasa kita merasa diri kita serendah-rendahnya, tetapi kita berharap dengan kemuliaan Allah bahwa nanti kita di akhirat ditinggikan oleh Allah setinggi-tingginya. Nah, jadi kada Bapak itu tawadhu itu kada bertentangan lawan raja, lawan harap, supaya kita berharap bahwa kita mengakui kerendahan diri kita, tetapi kita berharap dengan
karunia Allah semata-mata. Mudah-mudahan Allah menutupi salajur kekurangan kita, kerendahan kita dengan kemurahannya, dengan karunia-Nya. Mudah-mudahan kita ditinggikan oleh Allah setinggi-tingginya kena di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat insyaallah. Insyaallah karena sambungannya at-tawadhu'u al-haqiqiyyu. Nah ini tawadhu nang sebenar-benar tawadhu, atau tadi nang kita sebut tawadhu tingkat tinggi. Nah, nang sedang kita bicara akan tadi tawadhunya gasan kita, gasan ukuran orang awam. Nah, karena ada tawadhu'ul arifin, ngarnya tawadhu orang-orang arif billah. Nang kayak apa tawadhu mereka? At-tawadhu'ul haqiqiyyu huwa ma ay inkisarun wa inhidamun kana nasyi'an an syuhudi 'azamatih. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit yang masih mewabah segera diangkat oleh Allah daripada negeri kita, khususnya daripada negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dengan segera. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal baik dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tuzigh bi barakati علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفتح وسر الفتح وكرمة الفتح فرج لهم كشف الغم يا من لا يبدأ يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واسرق عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرور المختلفة والشديد والمحن والظلم من ما بطن وسر الخاتمة عن بلدنا هذا خاصا بول المسلمين جئت معنا برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minkum masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin tanggal 8 Maret dan akan berakhir hari Kamis tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI Madrasah Ibtidaiyah 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA Raudhatul Atfal ataupun TK 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.